Oke, selamat berjumpa lagi dengan channel Klinik Elektro. Kedatangan TV untuk diservis Alexander Pro, Alexander Slim TV Sub Alexander Slim. Kita coba untuk kerusakannya. Untuk kerusakannya ini kalau dilihat gambarnya ada, suara ada, tapi gambar bergoyang-goyang. Tuh, gambarnya bergoyang. Coba dipindah channel lain, apakah sama? Benar saja, semua channel, semua stasiun TV gambarnya bergoyang, tidak bisa tenang. Dan suara audio terdengar agak sedikit mendengung. Oke, langsung saja untuk TV-nya saya bongkar dulu. Saya eksekusi untuk mencari kerusakannya yang menyebabkan gambar TV jadi bergoyang. Oke, setelah saya lakukan pembongkaran casing TV, selanjutnya saya lakukan pengecekan dulu untuk tiap tegangannya. Kemungkinan ada kejanggalan apa gimana. Oke, untuk tegangan 125 terukur 125,6, berarti normal. Pada IC 751 ini 3,3 volt. Oke, pada pin input terukur 12,9. Pada output terukur 3,3, berarti normal untuk 3,3 voltnya. Masih ada satu IC regulator lagi, yaitu IC 752. Kita cek pada pin input. Pin input terukur 13,8. Kaki nomor 2 pin out terukur 5,7, seharusnya ini 5 volt. Ini ada kejanggalan. Ini untuk pin nomor 4 pin on off. Ini pin on off pada saat on terukur 3,3. Oke, yang penting yang harus diperhatikan ialah pin input, arus pin input dan pin output. Saya ulangi lagi, coba. Pada pin arus input
terukur 13,7 dan pin out terukur 5,7. Ada kejanggalan, coba saya ganti pakai IC regulator yang lain dulu. Untuk IC 752 ini seharusnya outputnya 5 volt pada IC ini. IC 752 ini seharusnya 5 volt. Coba saya ganti dulu, nanti hasilnya gimana. Oke, ini IC 752 setelah saya lepas itu serinya 050 RDA 1. Coba saya ganti dulu. Oke, untuk penggantinya saya coba pakai IC ini KA 78 78R05. R05 untuk penggantinya. Coba saya pasang dulu, bisa atau tidak. Oke, setelah saya lakukan penggantian untuk IC 752, coba saya cek untuk tegangannya apakah masih ada kejanggalan atau tidak. Oke, pada pin input kaki nomor 1 terukur 13,9. Pada kaki nomor 2 pin out terukur 5,07, berarti kemungkinan sudah normal. Untuk lebih awetnya untuk IC ini, biar tidak terlalu over pin inputnya, nanti saya turunkan lagi. Ini kan 13,9. Nanti dengan mengganti nilai resistor pin input R775, ini nilainya saya besarkan sedikit untuk mengurangi tegangan pin inputnya, biar lebih aman dan tidak cepat rusak. Oke, setelah saya lakukan penggantian IC regulator dan saya tambah pendingin biar tidak terlalu panas, biar lebih awet, dan resistor saya naikkan nilainya sekitar 4 ohm 2 watt. Sekarang saya coba dulu apakah gambarnya masih bergoyang dan suaranya agak sedikit ngorok atau tidak. Kita lihat ke depan.
Oke, gambarnya sudah tidak bergoyang, sudah tenang. Ini pada logo ini tadi sempat goyang-goyang, ini sudah tenang. Kenapa kau menarik telinga Rocky? Dan suaranya sudah tidak Telinganya berdenging. Aku ingin ada lihat. suara ngoroknya, Aku sudah ingin hilang. tahu ada apa sih di sana itu? Creamy Folk, bersihkan wajah sampai tuntas. Oke, pada logo yang tadinya bergoyang sekarang sudah tenang. Dan suaranya sudah tidak Ini ruangan kamu ngorok lagi. udah kayak rumah ya. Suaranya sudah enak. Oh iya, aku mau keluar dulu sebentar, mau ketemu sama Oke, jadi kamu tunggu di sini ya. kesimpulannya Aku tunggu di luar aja ya. untuk gambar yang bergoyang tadi dan suaranya agak ngorok ialah IC regulator IC 752 yang sudah tidak normal lagi setelah penggantian. Sekarang sudah normal semua. Oke, jika video saya bermanfaat, yang belum subscribe segera tekan tombol subscribe, bunyikan lonceng untuk mendapatkan notifikasi, dan jangan lupa tekan like. Bila ada komentar yang ingin ditanyakan, tulis di kolom komentar. Oke, terima kasih.